los paub li tab kuv tsis ntshai dab tshaj. Tsuav los tus dais tus dab tsi, tus dab pom kiav tseem tib txhais tes tua kuv tsis ntshai dab tshaj. Nej mas tshee tab kuv tsis tshee ib qho me. Mas cov laus tshee tab kuv tsis tau ntshai li na. Yog tias leej twg tias tsis pom no kuv mam ib khob na. Leej twg tias tsis pom ces yuav pom li. Yog pom no pom ces tsis ntshai los. No yog Suav hais tias phom kiag tab mas mos txwv loj no mas. Mos txwv lub niag tsis tib teg ho npliv kiag thiab los. Li ntawd no muaj ib co suab cuaj tuaj qhov twg ntoo ntsaws lawm. Lub no mov rau Mem Yeej pab na, tus no Mem Yeej pab txhua na. Mov rau Mem Yeej. Kuv muaj khob lub, muaj los laib khob los. Lwm zaus los yeej zoo siab thiab. Thaum kuv vam thuam koj kom kuv kwv puab txha kuv tseem chim rau koj. Tso hauv, tso hauv. Kuv tseem nqa koj thiab hais yav nws puab txha kuv xav tsis tau. Yog pab ces tsis tau. Hais ib yam, kuv txog koj muab rau niam yau los koj muab rau niam hlob, kuv tsis zoo siab, kuv hais tias kom koj nqa ib yam ntxiv. Ib tug rau niam yau los tsis zoo siab thiab. Lub no zoo siab yeej yog, lub no mas tej zaum tsis tau. Peb tuaj noj tshoob rau lub zos Xav Lwm. Hnub no lom zem, hnub no lom zem. Leej twg xav txhawb txhawb na. Tus no ua kuv a xam los tau rau xyoo lawm tsis laib, nws mus hu nkauj lawm na. Tus YouTube hu ua Nkauj See Thoj, leej twg xav txhawb mus txhawb tom lub npe hu Nkauj See Thoj. Cov no kwv tij zej zog sawv daws puav leej tuaj noj rooj tshoob no. Kuv muab loo YouTube rau no sawv daws saib hauv no na. Hnub no peb noj tshoob rau lub zos Xav Lwm, moos xeev Huas Phas na. Lub zos Xav Lwm zoo li no na, lub zos Xav Lwm. Muaj kwv tij Hmoob tuaj saib coob li no. Cov zoo siab hauv tsev tuaj. No tus niam laus na, tus no yog txiv laus.